fa helana zay taminah tatsiri hoe ma fa hela marigny ediko nizigny tegna hoe ary raha indreko tegna nahazo aigny tsy zany baka azy mo za hiboka bikibo vao maika tsara tikan'izany ianao tsy mahazomboaka akato fo ike ma za atao ndraiky lambondy agnano bazary hely niany ifahantragno akato fogna sady za tegna hitady asa mo zay mbo fa nisy avantage hely za nianatra tamin'ny fanilo ta mbo fa misy hasa haiky ino mo enseignement technique na raha nata za nagnaraka gestion tsara zany nagnaraka gestion iya ary na de zany ndraiky madamo zanakatsika raha masy tsara fa tsy ahoreraka loatra zay amin'izany asanazy zany hoana hasa mbala tsy hitanà fa magnano zany zay ary anah tsy mandeha tongotra fa to misy frein taxi io andehanana mandeha bazary akagny mesy to ary ino mo raha taro atao volako igny atao volako mbo maventiventy ya ary za fa izy ya zay tsy nambelako mihitsy raha tsipikibo zanak'olo igny mihitsy ny tegna mety asa mbala afaka andendahezako izy ave voto fo inga hely ary igny mba vandray aman-dreniny igny taoko mifantaza fo zare tsy andrepaka zahe vera lalahigny tany faninazy baka zazana ty kibonah to atako eno teraka amin'igny zaha defa mahintigny mbala hiteraka amin'olo mahintigny hely magnano igny koa izy amin'io sady hiva tsy joroako tsakanazy amin'ny fa tsy voafody tsy voatakotro soigny ma tsy olondratra tarana tonga hely ino raha tany bazary manakôro ino raha tany bazary akero za mizaza olo bazary salama ramose salama zazavo sady mandikadika ake koa nita fa tonga de sambory tonga de aodrano anaty taxi de ndesimo de antragno akay koa hitanao iya izy koa hitako to de fa samboriky alefako amin'ny taxi io ave alefako aminareo za zay koa ivorovole agnatin'olo akagny koa sao de fanojy azy koa mahita za izy koa mifanojy agnaty bazary ty iya eza marigny va iavy andreraka zabonery ndraiky izy zany toroko baka faragnandraha to ifotry aminaka mila melomelo zaho ary zanakeo izy azoko antoko zigny zay natako kontikonty efa amby 3 mois eo eky za vita izy tsy hita zany tototrerô mbo angalangala sorosorotsaigny fô mafy asaloanazy zany maresaka laha bazary to niany mariny baka kanisy milaza andeha bazary ndako ro ndi zaho laha hoanao izy isorako zagnahary ambileo izy raha keve fara igo agny hoana agny andeha bazary ndako agny ino agny izy samboriko tagnany endreraka zaho to nana manetry andeheza anao za andividiro mody na zeo mody sisy koragna lava fô mody na anao any tamin'ny sary lefaka nagnano tsy veriveriteza manao i nantatragnondralahy zao izy Léopold fiarovako ana fitsindrovako ana natonga zaho nagnanto za koa tsy nagnanto ana ohatra zay efa nigadry zahavo zazan-kibonah to afa 3 mois mahery efa ndraiky 4 mois amin'ny semaine ambony ro ke le izy 4 mois ne tsy magnino fô le ana tsy hita magnano tsy verivery to tegna mahagaga olo jiaby lasa za zany azondrany babana raha koragna ambarako ana fô atsika zeo andeha aminareo agny na tiana na halana vogno igadra zany ana dikan'izany aloha za baka tsy vogno igadra zany za molefaka fa nabaka mbo mila hitandre ary ana fa tsy maintsy migadra za koa mandeha agny fa zaka avy ampihoman'olo magnatitry hanigny amina tsy ahitana za baka nabikibona os ke za isantokolo mizaza to amina ke za zany tena igadra amina ary za baka za ndesindesinao akagny amizay tsy henjare raha to ke za basena wi mipetraka tsy ambarako ana baka tany pitraha tana zany sode ndraiky ana wi fananambady tantandremo ny tao anambady akagny misisisiny agny ndraiky lambana fô tsy zanako eky inako manambady misisisiny
menara-tsara zanako menara-tsara zanako menara-tsara menara-tsara zanako menara-tsara zanako menara-tsara wano maheratsa makenolo zanako zazan-tegna ravoravo eke anazay koa tsy nianatra tamin'ny faniry tany za tô tsy nagnantô e mahanareko ny mama tegna nahay raha anare nampianatra zah tao e za zeo zany na dia tsy natody ziska tamin'ny farany mbô fa nisy asa hely nanjary natana aminao mantegna na milomagna anahy mama tegna nahay ndraiky anare nampianatra zah ta fa na dia tsy natody ziska tamparany zany e mbô nahita asa hely nanjary ny vilomagna mbô namilomagna ana na maliagna valibabegny sady zany le tekny legny isan'le maharavoravo za fa izy koa nitavandra papana igny olo afalefaky igny ne naty tety fogna ke tsy ety nagnantô fiainagna na ohatra zay hoe za zeko ny mama izy koa miteraka edy ny zanako tsy maintsy ampianarika amin'ny fanilo ka satria aka misy enseignement technique misy enseignement général ary résultat aka maloha lang ny anarako tao na BPC zany na bac toujours tsara fo résultat ke mahazany mama zafy te kofa tsy voatosina rehefa mianaragna anaka nampiasaiko fogna eky teknika le nananako hely ta mahazany za zeo mandraika raha mahely mbô mahavelogno ana mbô mahefa hely ao fantragnonao aka sady zany le stekeko izy koa baba nabaka nitavandraigny e naty tafekiny zaho e mo za matsaro zany hena mama fa teraka mama kely akagny e vaiavy zanany akagny zay zany eke ary taiza moa nanahita zareo ma tamizah ndeha vazaha reny tsangatsanagna ta bazary tagny boka fanody zare nahitako zare ndeha zazahely vaiavy hely ho anazy akagny fagnahanazy igny baka fa tsy arahagna eky fa izy koa misy fotoagna malalaka mbô ndivangiagna hely andeha agnateragna rompaty ary za ndraiky mame ohatra papa zeo izy koa mandeha atô mandeha mifona aminahy mô mbola raisina ia mbola raisiky ndraiky izy koa mandeha mifona aminahy akato za ndraiky mama sakavy magnambaranao e izy koa anare hifagnampôdy mama kely tegna tsy tiako petraka amintsika akato e sady igny le tefa tsy masaiky mandeha akato mo afa igny raha natany megna magnitra izy aminaka tsy efa nody ambany voatra le tekny izy koa fa leran'ny papanahy ipôdy atô hitanà mama ana izy baka fa tsisy raha tokony avonika anao eky mo zahi misy vaovao ndray hambarako anao e vaovao ino eky zany zanako e mama me vaovao tsara e hanambady vazaha zanakanao aty wala zany eky lahy zany laha mafy tsaratsara eky izy koa antilambazaha sakavy ambarako tsy tiako zanako e wa zany eka mama tsy antilahy izy koa zany tsisy raha tahoragna fa hologno zany eka mbola telopolo taogno ary mbô ndeso auto izany zahavanay mo ana ndraiky mama so de tsy hainà raha hikoragniny zanakako tsy miteny gasy anglais fô mikoragna aminazy zany ndraiky kolo tsy hamaly fa izy koa naminay nanenagna akeza izy tsy hitandrignesagna fô raha volagny ave mbô te hita sôra anazy zany ave aminjay sôsiko zany koa sady na koa olo mbô mahehay mikoragna anazy mbô azavizavaina aminaha fogna zany le raha tsy haiky manegniny koa ny antegna zay tsy navita fianaragna atô zay io na hiteny vahiny zay fa tsy hay afana zany ka feky nitavandraigny fa izy ndraiky magnanjao mame izy koa fa vita mariazinay za tsy maintsy mipetraka andafy akagny ary mankôry eky zaha ave zanako ana ndraiky baka mahana tsy ambelako Madagasikara atô na tsy maintsy magnaraka tany zay tanomboako rahanao aby ary papana aminjegny mankôry koa izy koa papa zany ndraiky volaniko aminazy programme andraha jiaby fa izy koa mbola tsy fony hiala mama kely izy ake tsy tiako mandeha magnaraka za akagny hangalabaraka za avy agny boka tsy tiako heya ary tôdy raha atsika atô izy koa tonga l'Amerika agny olo magnan'igny heleky ny ela fa mpianatra fanilo losondafy eky ndraiky tô tsara zany zanako zay andeha ndoky amizay zaha menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara menara tsara zanako menara tsara zanako menara tsara wano maheratsa makenolo zay aloha tena mangitakitaka mitsy tanako tena efa tsofigny anao manita efa firy volagna anao magnano tsy verivery tagny raha tsy voasambotra zany anao tsy hainao mitsy no taty ke zaboka papa amiraha mahazo zaho tô tegna tsy haiko raha atako za natahotro za fitetsy nasaiko nody
kekiben'bolagna zany izy aminazy io raha tsy napody anay. Ia, na izy efa mahery ndroa herignandro. Ka iza baban'io zaza io iza? Ya tegna tomtomona mamana ndraiky babanaky fô tsara hazava raha toy mivolagna anany tao satria baka za fa voasosy miaraka amina va ny fitohagna ato anao mivolagna e Valiako ragnany babana zany azova ravinantonay nazahoana azy. Léopold. Andeha nagnino tsara be ho any tao za moa lefaka amina ananagna tsy verivery tagny firy volagna ke za natana anabikiboana anabikibona lova tagny Zao izy antao e zanak'olo azahoazosina amizay fa volaminy marigny hoe zao baban'ny zanaka. He, samy mila angalako fiksentir anao amikiboenao. Ya tsy manjary ndraiky bako mikasitanana anao amizay fa mafangaroharo za valitenina zany. Tovolahy kely tsy manatsiny andeha ososinao na vita io. Zao izy papa izy nagnano zaza agnatin'ny kibônahy to fa fiarovako izy tsy gadranare fô natonga za andeha nagnano tsy verivery andeha nagnaraka lalahtena andeha nangataka za igny fa za ndraiky arovolagna fô za janony tantragno anazy tagny fa za zay fa nahita asa za aminjay namely ny tegna manokagna zany za fa maranare raha volaniko zany moa zahay nagnano izy to. Oui, dikan'izany zany Léopold anao zany naomby raha io. Raha azafady mandongoalitra zaho ramose baba za fa tsy hagnano ekifonako aminare zy fô raha baka fa vita hatakory Hafahafa fitiavagna nare zany raha tany fandinihagna magnanognano fako nare tsy mba vô mieritreritry hoe manankôry invenir antsika amin'za amin'ny raha to. Tsy asina resaka lavatsono zany. Zao izy anita anao efa nandrobaka fianaragna anao fa raha tsy nianatra tamin'ny fanilo angamba anao teo anao niraisina teo ary roasiko tato anao fa anao moa fa nahita asa zany ary anao tamin'ny fanilo tao sady nanao enseignement général no nanao enseignement technique koa nagnaraka gestion anao tao dia mazava hoazy anao nahita asa dia tsy otrano sisa azonay amena ateraona zaza aza magnanognano foana amin'ny manaraka zanakao aza forcegny magnano kotety natanao teo fa tsy tsara amin'ny fiainanay aloha izy mitozatra amin'ny farany amin'ny fianarana ataony ary izy ampianarigny an-tany hafa ny gamadiniky fa alefa sy mianatra amin'ny fanilo aka fogna satria misandraka akao sapapampianaragna jiaby misy ouvrage de bois akao misy mécanique automobile akao misy hôtellerie ndraiky tourisme akao misy informatique akao électronique pare raha jiaby akao ny voka-panadinana isan-tao akao mafapo na baka zany na BPC zany tsisy atahoragna na CP matetika 100% koa raha tamin'ny fotoagnanay moa nisy raha karan'izany ohatra zay za mbola tsy nianatra fô heky aby raha jiaby fa noho ny antegna fa matoy lato moa andeha izao koa Aravinanto be rô hogno mbo ino mo programme anao amin'ny manoloagnany zaza io le fangatahako aminare zany mama mbo ambilanare fô zaho ano fianaragna anahy fô abeka mba ho tsaratsara no avine fa na tsy mila miala mianatra amin'ny fanilo akao satria akapaka tegna hazo hoaniko sady mahatafaboaka olo za tegna tsy ialaka zah madame mama tsy ialaka zah jusque zah reraka fô zay azo tsara tokantrano anita dia zao tsara zazakely fa mbola ho avy zay sy mamanao amangy anareo zay mandehana amizay anareo mandeha maloha zay sy mamanao andinidinika hely ya veloma papa ndraiky mamay misaotra betsaka tamin'ny koragna igny Mandalo zahay hoe ndesina ampagné Léopold tena misy zagnahary raha mamanay ary nandahatra raha jiaby Andriamanitra fa raha nianatra tantany hafa zazareo dia asa fotsiny fahasahiranana anazy atsika tamin'ny problème mafy be fa zare zay nidiran'ny problème zare foana namely tegna anjare velogno tsara zare satria manana antonasa noho ny fianarana nandratovindreo tao amin'ny école fanilo tao vita tsara no avindreo zay fa na dia zany ndraiky mbola tsy mahafapo tsara be fa tokony mbola nanonoy zareo fa noho ny adalagna dia tsy maintsy tafivarigny amin'io foana igny baka anatra ho anjare atandre mafy zare fô leranao zare igny amizay zare mbo mahay magnanatra taranaka anjare ve faraka igny mbo tsy voa raha ohatra le raha navoa zare aminjeo Ody mandroso salama tompoko salame salama mbola anao koa hagnino ty anao ya azafady za zany ravinantinareo za le nipitrano ty
ke anazy zany namono izy hela be igny zaho aloha raha papantegna tsy magneky satria izy nao nikidnapinina zanako tena tsy kehiky Hey! Anazy zany zao mitovy amin'ny kalalao maty agnaty ronono ka tsy ambelako anao raha Frederic fa akotroko anao zay elagna ny tadiavana iah zay ka izy mialokaloko aminao agny tsy ambelako vita mora i Frederic na hilefana na manangory tegna azafady ramose hoe na zany mbo voafitika koa hoe kaiky zany izy efa bikibin'olo hafa za fa nifitopotany teny taragnany hoe zao problème na niraisika izy nefa ve nefa izy nagnanigny raha natany za mbo sy napoisika ny anazy za he anareza tokony mbo sotra za satria nisy seky amony tegna za zany mba nitagna azy mba tsy namono ny tegna ma mbo marigna raha volagnina zany marina volagniko aminareo zany madame Ramose satria zany afa zany raha volagniny taminaka nody lamba ny volagniny taminaka kaiky izy be vokan'olo hafa za zany tsy aika andeha amono ny tegna io tsy nahita vahaolagna fitatô izy tokony tsy ady zany atsika fa tokony ifamela heloko ya azo ekehigny zay koragnanao zay fa zany tsy manana alahelo aminao ay fa misaotra anao am'izay zavatra zay fa mahazo mandeha am'izay na fa efa niverina amin'ny vadiny izy oka zay milefa didy tokony atsiaro tena ka efa natsiaro tena olo seky lefa didy teo de niverina amin'ny babany zanany izy ka misaotra anao ihany amin'ny Frederic am'izay fitahinao azy zay fa magnaraka koa misy raha magnan'igny misy olo milefa mialokaloko aminao agny olo tsy ampitagno ndeso fanjakana fa tsy mety mampigadra zany ya tegna fasiko zay ramose fa tegna misaotra anao koa za he eto koa dia mandalo koa za ya miandalagna anao ma ary ziny misy fagnafagna ramose igny numéro zigny zay donc mbola misy aminaha akato agny hatana ino numéro anazy atako listaloara sao de korokoragna akagny ireo afkona de andriky farahana atako ino mo numéro anazy fa numéro anazy misy aminaha akato nohony le izy teto nagnantso zaha igny koa regniregniky misy appel any amin'ny telefône anao fioky angaty tongotry ingiahay ataovagna agnatin'ny liste noir sao de mbola izy magnantso ake mo haiko be baka koa mikotilakotila igny tsy mahavita mampiaraka matakako fô re menaratsara zanako menaratsara zanako menaratsara menaratsara zanako menaratsara zanako menaratsara wanomaeratsa makenolo ody ato wa madamo mana indawagny wa zany tsy papa wa mama lanamboa papa zany niany masiaka mbo aka igny mbo mbola oka fogny dizy ndraiky nehanehanazy za fa tsy nahefanokatra tragno io kone mbo mpidiro izy mama nda ampandrosory niany lanamboa papa ko mama ko e Allah subhanahu trago wa mama matozy mandeha tokony difina amitsika izy io e mbo mbola malo izy hidriky tandrignesagna malo koragna anazy ary mbola basahanokatra azy midira mifona za madamo mifona za zanako lafa fandehanareo ary anazy mangotratra aminay akeo e ya mifona za resinareo fafonako diso za ary eza momamany zaza eza sy anjara magnangy izy niraka amin'ga fo kely za Frederic za olo tsy manjary koa nafinagny za mifona nafeo ana foboka zay Frederic azovy mo zany aka papa e Frederic nga fo kely fa fokinato metre 5 alavagna anazy ya izy koa ny zanjonao madamo tegna dozir tsy fanako zazazagna Frederic sisy very photocopie tontotro za alors mboko malaky vadiko volagniko fa itsanandrato rangony vategnanay volagniko madamo tsy fa nisy vazana dala te tsy vazana vazanao tsara fahena koa aza magnano zagny afosany marigny petsika losony tsy atao sy vazaha tsisy zany papa wa za edy nambady vazaha tsy hoela mo tsy mama zany madamo ande Amerika tsika tsotiko fo ragnoko nagnano ramagnani zay vazaha henjany misy vokany ihany nampianarigna anao tamin'ny fandery tary tafita zanako asy niantra amin'ny université ohatsy baba manaovako amin'ny magnaraka agnamezagna mafena tsara be nana amin'ny magnaraka ko mbola magnano
bisous chérie. Bisous zanako. Ravoravo za taka arako langitra tsy taka zay. Arasy matana ndraiky madamo. ao ambadika misambiraka fandragnana Ino moa zany tsika ngomatsy ngeraka namandry aminakay kaza. Zaho erika mandry aminao. Misy olo mendraka mandry aminao io mo. zanaka mandry miaraka aminahy ake Babany ke. Zaho endrika mandry aminao io. Akory mana zany. amin'ny magnaraka atsika fandragna raiky arô mbalohana Anao sy pas magnano zany zany zanako. Kenao zany zanako. Za tsy mahay zany e hake maloha are roa e zany de fiancéko akagny. Voilà. Hey, justement.